Inuiaqatigiinni kajumissutsiminnik suliaqartut pingaaruteqarluinnarput. Taakkuuppummi kulturitsinnik pingaartitsillutik kulturitsinnillu ingerlatitsiinnartut. Ilaqarpugulli aamma inuunerminnik misigisaqarsimasunik. Unnuk manna pulaartorisassarput tassaavoq Ane Susanne Reimer Berthelsen. Ane Susanne peroriartorpoq Imerajuttoqarfimmi. Taamaakkaluartorli inuunermini aalajangersimavoq meeraanermini misigisimasani meeqqaminut ingerlateqqikkusunnagit. Ane Susanne, tikilluarit. Qujan. Qilanaarpunga oqaloqatiginissatsinnut. Uangattaaq. Erseqqissaassutigissavarput aallakaatitami oqaatigineqartut sakkortusinnaammata, taamaakkaluartorli Tusaannga ammavoq, tassaasorlu 801180, SMS-ertoqarsinnaallunilu 1899. Isiginnaarluarisi. Unnuk manna pulaartoraarput Ane Susanne Reimer Berthelsen. Ane Susanne, marlunnik meeraqarputit, erngutaqarputit, ueqarputit, kajumissutsinnillu aamma suliaqarlutit. Siullermik aperilaassavakkit, Ane Susanne kinaana? Uanga Ane Nuummiuuvunga. Anaanaga Qeqertarsuarmiuuvoq, ataataga Qammani Kujataani inunngorpoq. Tassa taava maanimiunngornikuuvugut angajoqqaakka. Tassa, ja. Meeraanerit qanoq eqqaamaviuk? Meeraanera siullermik eqqaamavara silattorlunga kilisaatini peqataallunga. Taava sunaaffa ataataga aalisartuusoq kilisaatini. Taava tamatigungajak tassa angerlaraangama fiisternerit pilertarput. Taava uagut anigigaluaralu, tassa anima isumagisarpaanga. Arlaannik nuannerpallaanngitsunik aallartittoqarsimagaangat. Soorlu immaqa una taasoqarsimappat imaluunniit arlaat, ja, aqiaanngittoqarsimatillugu. Taava tassa aanaakkunnut, aanaamukartarpugut tasiorluta. Qassinngoraluarpalluunniit. Nuummiuuvutit, ja. 46-nik ukioqarputit. 47. Meeraanerit oqaluttuarissagakkit, qanoq oqaluttuarisinnaavigit? Meeraanera uanga annerpaaq, ittoortuuvunga, tunuarsimaartoq. Mianersortorujussuaq allornissamut, qanoq. Imaannaanngilaq tassami soorlu misigisarpassuit assigiinngitsut aqqusaarnikuugakkit. Una meeraanitsinni eqqaamasaqartarpugut soorlu apigaangat, upernaraangat assigisaallu. Tamakkuillu qanoq nammineq eqqaamavigit? Uanga upernaraangat ukialerneralu nuannarinerpaasarpakka, silaannarissoq, Nuuk taamanikkut ila biileqarpallaanngilaq, inuit tamarmik kikkut tamarmik nalunngittut. Soorunami taava pisartukujuit inuppassuit ilimagaara aamma nalunngikkaatigut. Ja. Qanoq eqqaamagaasi? Soorlu assigiinngitsunik ila eqqissiviilliornernik imaqarnikuugami inuunerput. Taakkua aamma inuit allat isiginnaartuunikuupput. Ja. Taanna oqaasertalersinnaaviuk? Soorlu politiit takkussinnaasarput immaqaluunniit allat, qanoq, socialit, plejefamiliemiitallannikuuvugut sivikitsumik, kisianni aanaakkunnut utertinneqarluta. Taanna aappaatigut tassa nuannaarinerpaavara aanaakkunnut angerlartitaanerput. Inuit qallunaat taamanikkut plejefamiliartitsisartuugamik. Uangalu qallunaat oqalussinnaanata, ila paaseqatigiissinnaanataluunniit oqaatsitigut. Taamaallaat eqqaamasarpara ilioraagaangat tassa taava nerissaagut. Taavalu innartussanngoraangata tandbørsterluta. Tassa taakku eqqaamavakka. Una asseq tassa pakkutaarneqarneq ilivara. Ja. Pakkutaarneqarneq taanna inuuninni Qanoq inissitiginikuua? Uanga isumaqarpunga aanaap pakkutaarneqarnera eqqaavara. Nuivoq aanaaga. Taanna, tassa taanna oqaatigivat aanaat tassa peroriartoraangatta amerlasuujusuuvoq qanigisaqartarpugut. Ilinnut aanaat qanoq pingaaruteqarnikuutigiva? Immaqa ilaqutariinnitsinni qitiulluinnartuuvoq aanaa. Allanik utaqqartaqannginnatta. Aanaap kikkunnut tamanut tikilluaqqusisuunera. Aanaap kissalaava. Eqitaarinera, tassa isumassuinera, tassa tamakku una eqqaavara. Una aamma oqaatigivat imarajuttoqarfimmi peroriartorlutit. Taanna eqqarsaatigileraangakku suut misigissutsit pigisarpigit? Tassa siullermik meeraallunga inuusuttuarannguutsiarlunga uumigisarakku sooruna uanga taakkua misigisussaagikkakka aamma, ilaatigut kanngusunneq taavalu, ja, ersineq. Taakku takkuttarput. Misigissutsit. Uunga uteqqeriaratta uanga nammineq eqqarsaatigissaguma ataataga imileraangat toqqortarnikuuvunga, bibliotekimukartarnikuuvunga, eqqaamaqaara atuakkanik isiginnaartarnikuuvunga atuarlunga, vejen, angalanerit eqqarsartarlunga, angisuunngoruma. Allamukarumaarpunga. Illit arlaatigut aamma taamaattarnikuuvit? Uanga issiaviuteqarpunga Radio 4-mi, maannakkut meeqqeriviup toqqavigivaa. Bænkeqarnikuugama taava uunga avammut isigalunga tassa. Imminut nassaarisarpunga tassani inuuneralu isigalugu. Inuuneq soorlu avammut nassiukkaangakku apeqqutit akineqarsinnaanngitsut nassiussortarakkit. Taava nassiussornerani paasisarpara aqquteqartugut assigiinngitsunik aqqutissaqarsinnaasugut. Immaqaluunniit toqqagassaqarsinnaavugut. Taava fantasiinnik aqqutit uunga atorukku ima issisoqqarsinnaavoq. Imaluunniit una aqqutit ima uungaruma, assorulaarlugu ima uungaruma una pilersissinnaallugu. Taava tassa uteqqittarpunga immikkut qanoq pineq nassuiagassaavoq. Sunaaffa taava inersimasillereerlugu paasivara meditererlunga. Mediterertarsimallunga meeraallunga, aalakkuffiup nalaa aallartikkaangat. Tassa imminut poortarnikuuvutit? Poortarlunga imminut illersorlunga. Taava qanoq iliorsinnaavugut. Taamani eqqaamasanni eqqarsaatit suut pigisarpigit? Tassa eqqarsaatit, uanga peroruma qanoq issaanga. Soorlu aalajangernikuuvunga meeraallunga immaqa 11 ukioqarlunga eqqaamasarpara issiallunga aasiit. Avammut isiginnaarlunga takorluuillunga inuunera inersimasunngoruma qanoq ittuussanersoq. Taava imminut tassa ineriartornikuuvunga peroruma uanga imigassartoq tassaniga meerartaarumalu. Ja. Qanormi ippa? Piviusunngorpoq. Tassa inuusuttuaraallunga uiga naapippara. Naluara pikanngaanniit pajutaanersoq. Takutileriallarama uissara imerneq ajortoq, pujortarneq ajortoq. Taava tassa akorluaannavillugu inuuneq atuisuuffiunngitsumut ikaarsaarneq aallartippoq. Taanna immineq sanarfeqqinnissaq tassa imarajuttoqarfimmiinnikuullutit inersimasunngoriartornerit qanoq eqqaamavigit? Inersimasunngoriartornera tassa siullermik processimiilluni qanoruna. Helingsprocessimiilluni misigissutsinut amerlasoorpassuit pinngoqartartut. Soorlu qasoqqasarnerit, inersimasunngorluni kisianni aamma paasinarluni, taamaattussaasimasoruna pissutigeqaramik angajoqqaakka. Kingunerluuteqarput assigiinngitsunik. Soorlu Qanoq pineq paasilerlugit, eqqissinarpoq aamma, nå, tassa, inuiaqatigiinnit allanillu ikiorserneqarsimannginnerup kingunerivai taamatut pisoqarsimammat. Tassa ilinniarpara taanna akuersaarniarsaralugu. Taava eqqissineq aatsaat pivoq paasinnilerama susoqarnikuusimasoq aamma taakkunani. Akuersaarniarnerani misigissutsit suut eqqaamavigit? Qianeq, kamanneq. Kisianni soorunami nuannaarpunga inissitaqarama. Aamma eqqissivunga. Soorlu misigissutsit tamarmik tassaniipput. Qanoq imminut ikiorserpit, suut aterpigit? Siullermik oqassaguma tassa qasusoortarnikuuvunga. Taamaalillunga nakorsat iisartakkallu sakkugalugit qaangiisarsimallunga. Nakorsat imatut immikkut tarnikkut pissusillit nakorsaat tamakkua oqaloqatigalugit imaannaanngilaq, kisianni ukiorpassuupput, uteqattaartuugami taanna kisianni inooqatigilernissaa aamma ilinniarnera aqqutakusimavoq. Qanoq inooqatigiviuk? Maannakkut inooqatigivara akuersaarlunga taamaattussaasimammat, allanngortissinnaanngisakka aamma allanngortissinnaannginnakkit pereersut. Angajoqqaanummi una kamak pigisimasat qanoq qaangerpiuk? Angajoqqaakka oqarfigivakka. Aamma utoqqalereeramik massakkut taava oqarpunga, uanga soorlu piffissaqanngitsutut misigalunga kamaanissaanut. Ila inunngorpugut soorunami anaanama ataatamillu asaneqarluta. Aamma taanna asanninneq qaangerneqarnaviaa tassami. Puigorneqarneq ajorpoq, qanorluunniit pisoqarsimagaluarpat. Una massakkut ammasumik oqaluuserivat, ammasumik oqaluuserinissaa qanoq pingaartitsigivigit? Isumaqarpunga pingaaruteqartoq aamma, qanoruna. Paaseqatigiinnissamik, sooq taama misigisimanerlunga angajoqqaakka paasitippakka. Soorunami aamma siullermik nakeriallaassutigivaat taavalu oqaluuserinissaa soorlu paquminangajalluni. Taava kingullertigut tassa eqqartuillattaasarpugut imaassinnaanikuugatta ilaanni kamaattarpunga. Nuannaarneq ajorpunga. Imaluunniit imaasiornikuuvunga angajoqqaakka takuallaarnagit. Taava kisianni inissititereernerup kingorna, okay, tassa ima pingaaruteqarpoq angajoqqaat, taava meeqqakka aanaaqassapput. Kinguaariit taakkua ilaqutariiaraalluta pingaartipparput takusarnissarput ullormut. Angajoqqaapit qanoq tigivaat, tassa oqaatigivat paqumigigaat, kisianni ulluinnarsiutigilernikuuisigik, tassa isumakkeerinnippit? Tassa isumakkeerinnippunga uanga, aamma apuussivigivakka. Kisianni angajoqqaama oqalliserivallaartuunnginnamigit tamakku aamma immaqa pisartut assigiinngitsut amerlanikuunerat peqqutaasimassapput. Kisianni paasinnillutik. Una aalajangerputit meeqqakka uanga imerfigineqassanngillat. Oqaluttuarilaaruk taanna. Tassa uanga imminut neriorsornera. Uanga meeqqakka taamatut angerlarsimaffeqartikkusunnagit aalajangerneq angissoorujorujussuuvoq. Pissutigalugu meeraalluni imigassartoorsimasut akornanniilluni nuanniitsorujorujorujussuugami. Taava uanga meeqqakka taamatut misigisaqannginnissaat anguniarnikuuara nukippassuit aamma atorlugit. Ja. Soorlu Qaaqqusigaangatta imigassarlertoqarneq ajorpoq. Immaqaluunniit imigassarlertoqarsimappat arlaata angerlarsimaqatigiinnassavaa. Soorlu ingalassimatillugit imigassartorfiup iluani. Soorlu imigassartortut iluannut pulasinnaveersaarlugit meeraatikusussimavakka. Uagutsinnut aamma imigassaq eqqunneqarnikuunngisaannarpoq. Meeqqassi qanoq igiva? Ippassaq aperigakkit. Angajoqqaaraluta qanoq innersoq. Angajullip akivaanga nuannertorujorujorujorujussuuvoq angajoqqaaraluta. Tassa taava tulluusimaarpugut suliassara naammassisimallugu. Una illit kinguaariinni ingerlatitseqqinnginnissat aalajangernikuusimasat akilerpoq. Akilerujorujussuarpoq. Aamma uppernarsaataavoq kinaluunniit aamma taamaassinnaammat. Uanga qulartarama uanga. Ila uangaallunga ilumut angusinnaavakka soorlu apeqqusilaartarlugu imminut. Kisianni aamma nukiuvoq taanna. Nukimmik taava tuniseqqippoq. Tassa aalajangersimaneq taanna attatiinnassallugu. Inuunerit aamma ingerlaqqippoq. Naak meeraaninni taama misigisaqarsimagaluarlutit. Siunissami pereeriaratta, inuuninni ingerlaqqeriaratsit ilinniarnissat qanoq nukiffissaqarfiginikuuigit? Uuma atuartuunikuuvunga naalanngitsorujorujussuaq. Tassa paatsiveqanngitsoq ila, atuarfiit kingulliit eksamenimik ilanngutinngitsoornikuullunga kisianni reeksamenertitaallunga aappaaguani. Imaakkami ASK-imi atuarnikuugama taava ASK-imi klasserput klasselærerissaaruma nuutitaarrakkatta. Taava Nuussuup Atuarfiani atualerpunga sunaaffa tassani annattussaallunga atuarnerup tungaatigut. Inuit allat, miljø allat, ileqqut allat iserfigalugit, aamma ilinniarnartorujussuuvoq qanoruna atuartuussasunga. Tassa Nuussuup Atuarfia aallartippoq ilinniarnissamut aalajangerneq. Qulakkeerinnittussaagami aamma meeqqakka taamanikkut ernera. Aamma qulakkeertussaagakku nerisassaqartussaavoq. Ila isumaginnittussanngorpugut, ineqarpugut, akisussaaffimmik tigusineq aallartippoq. Qanoq? Atuartussaavunga. Siullermik ernera mikisunnguusoq handelsskolerlunga ilinnialerpunga. Taava 99-imi naammassigama oqarpugut, okay. Allagartatigut qulakkeerinninni naammassimmat taava meerartaaqqissinnaanngorpugut. Taava tassa aapperparput. Taava ukiut ingerlammat, ingerlammat, soqutigisakka allanngoramik. Mittarfeqarfilerineq naammasseriarakku. Kisianni taava aamma paasivara GU-rtussaallunga, allamut suli qaffasinnermut atuassaguma. Taava aamma GU naammassipallaraallugu kingumut. Ukiut kingulliit ukiut sisamat. Isumaginnittoqarfiup tungaatigut soqutiginnilersimagami, inooqatikka ikiorusulersimagakkit. Nalunnginnakku tassani inissisimasuulluni paasineqanngitsoorluni, immaqaluunniit, qanoruna. Takusinnaallugit. Takusinnaallugit ila qanoruna. Pisariaqartitsisoqartoq. Taava ilinniaqqittariaqarlunga profession bacheloritut socialrådgiverimut. Oqaatigisinnaavarput meeraaninni misigisimasatit nukinnguullugit ateritit. Tassa taannaarpiaavoq. Ajortuinnaannginnama aamma nukinnguukkamik ila, inuppassuit nalaanikuusaat ilisimaarivakka taavalu sumiissusersiorsinnaallugit, sumiittut ukua taavalu suut siunnersuutigisinnaallugit. Imaluunniit ikiorsiissutit suut nunatsinni piuppat. Taakkuupput nukinngorsimasoq. Imminut tulluusimaarutigisimasuutit. Assut. Angusaq uannut angisoorujussuugami, qanoq, ilisimatusarfimmi ilinniarsimaneq. Aamma eqqarsaatigalugu angajoqqaakka ilinniarnikuunngillat. Qatanngutikka peerutigaarput, kisimiilerpunga. Taava angusaq una uannut tulluusimaarnaqaaq. Ernutaqalernikuuvusi aamma? Ernutaqaaq. Inuuneq aamma arlaatigut allanngorsimassaaq? Oqartarput inuit, uagut siullermik tusaasaqartigit. Ernutartarama piffissaaruppunga. Imaluunniit kakkaammiaq ila ingattarsilaannguatsiarput. Sunaaffa nammineq misigisussaallugu. Tassa nalunaaquttap sisamanngoraangat. Allaanngilaq ima inertuilerluta ullormut takunissaanut. Tassa taama pingaartigileqqavoq. Allat ornittakkagut, kisianni peqatigiiffileruvugut suli, kisianni allat piffissaat pingaarnerujunnaarlutik ernutarput imaattungaaratsigut. Alutoringaaratsigut. Qanoq aamma eqqarsaatigisarsimassavat una niviarsiaraq, Radiofjeldimi avammut isigiseq? Arlaatigut taanna uteqqiaffigisarpit? Tassa ilaanni soorunami nalaataqarsimagaangatta assigiinngitsunik, taava ingillunga kingumut eqqarsartarpunga tassunga issiasumut. Tamatigut taava uannut utersaaqqittarpoq, taava biilerlunga arlaannukartarpunga taanna isikkivigi atorniarlugu. Imaluunniit avammut, imaluunniit qaqqat isigalugit, qaqqat aqqutai suunuk, sunak idea aqqutissarsiorujoorlunga, naa imaattoqarsinnaavormi. Qarasara qanoq minermi uninneq ajorpoq aqqutissiuinissamut aallartikkaangami. Tassa oqaatigivat nammineq socialrådgiveritut aamma massakkut ilinniagaqarputit. Unalu misigisimasatit nammineq immaqa atorluarlugit siunnersuisarputit. Qanoq siunnersuisinnaavit inunnut ilittut meeraasimasunut? Tassa pingaaruteqarami aallartissagaanni taamatut allannguinissamik imminut neriorsorneq. Uangaana qanoq inoorusuttunga. Uanngaanniit qanoq anisinnaavunga. Taava pilersaarut aallartippat piviusunngornissaanut oqinnerulertarami. Taanna immaqa aallarniutaasinnaavoq. Kisianni aamma ikiortissarsiorneq nukiuvoq, kanngunartuunngitsoq. Tassa taanna oqaatigissallugu tassaniinnermimi taamatut meeraanermi tassa taanna oqaatigivat ikiortissarsiorneq. Kisianni aamma illit nammineq qanoq iliortarnikuuit? Uanga tassa avammut isigineq, imminut eqqaasinneq, imminut neriorsornikuullunga. Aamma sanillersuussisarpunga soorlu imigassartortannginnerup, imigassartornerullu sanileriissillugit. Sunaana nuannernerusoq angerlarsimaffik toqqissisimanaffik. Imaluunniit aappaa toqqarneqassava, immaqa tassa aamma taanna aqqutissaavoq. Tassa aamma una ililaalerpara. Peqatigiiffilerineq. Aap. Peqatigiiffilerineq ilinnut qanoq isumaqartigiva? Uanga isumaqarpunga ornittagaqarneq nuannarisamik pingaaruteqartoq. Pissutigalugu ulluinnarni ulapittaqigatta taava allamut kalaarluta nuannarisatsinnut suliaqaqatigiiffitsinnut illalerluta nuannaalerluta ila qasugaluarluta qasulluta apuukkutta aana nanisarpugut qiimmassimalluta nukissanissimalluta. Pingaaruteqarpoq. Illit sulerisarpit? Uanga peqatigiiffimmi ataqatigiissaarisuuvunga, Suna peqatigiiffik? NAP-lerisuuvunga, Nuummi Aliikkusersuisartut Isiginnaartitsisartut Peqatigiiffiat. Tassani siulittaasuuvunga. Qanoq taanna aamma Oqaluttuassartaqarpa, soormita tassunga aallartippit? Oqaluttuassartaqarpoq imatut angajoqqaanniillunga, pulaartut, ilaquttat pulaartut. Nå, NAP qitigialersugut, wow. Uigalu qitinnikuunngisaannaavilluta. Tassa sunaaffa peqatigiiffik nuannarilerniaratsigu iserpugut taamanikkut 2006-imi decembari. Tassa. Tassanngaanniit. Ja. Taanna aamma arlaatigut ilinnut qimaaffiiva, katsorsaaffiiva, qanoq oqaluttuarisinnaaviuk? Uannut terapiuvoq. Eqqissisarpunga inuit tassa akornanni anguniagaqatigiinneq, gruppitut taavalu qasuersaartarfigivara inuit ulapiinnartoqarsinnaanngimmat. Piviusumik qimaalaarneq ajornanngilaq. Tassami qanoruna. Allamut suliaqarluni nuannerpoq. Arlaannik NAP-mik nuannersumik eqqaasassanik oqaluttuassartaqarpa? Amerlasoorpassuupput. Kisianni tassa kulturit nersornaamik aalleratta. Immaqa taanna angisuut ilarivaat misigisarput. Suliagut siammasinnermik meeqqaniit utoqqarnut. Taavalu meeqqat pikkoriffitik nassaarilertortaramikkit tassani. Aamma inoqatinnut nuannaartitsiniarneq. Ila aamma pingaaruteqarami uattullu aamma immaqa ipput. Ja. Allamut illariarfeqarusullutik qanoq. Ja, allamut saasarfittut. Taanna oqaluttuarilaaruk nersornaamik aallernersoq. Nersornaamik tassa tigusisussanngoratta, taamanikkut nuanneruloorami, anaqqanoruna. Takuneqarsimasoq nunatsinni suliagut aamma angisuujusimasut, ila ingerlatitseqqiineq. Aamma peqqinnartuumik aamma qitilluni, illarluni, peqataalluni. Ila. Taanna aamma immaqa naluara taama oqaatigisinnaanerlugu illit inuusuttuaraaninni ilissi aalajangereernikuuvusi imigassartussanasi. Ja. Immaqa aamma taanna allatut atorsimassavarsi peqatigiiffilerineq. Ja, tassa pingaaruteqarpoq. Peqatigiiffitsinni tassa pingaartittarivarput imigassartorsimannginneq. Peqqusutaanngilaq, kisianni kissaataavoq. Taava imigassartorfiunngitsumik ornitaqarsinnaaneq. Qitigiarsinnaaneq imigassartaqanngitsumik. Meeqqaniit inersimasut utoqqaat tungaanut peqatigiissinnaaneq. Una aamma imigassartussanassi tassa aalajangernikuuvusi. Arlaannik kammalaatinik akeqarpa? Ilaquttanik kammalaatinik akeqarpoq. Kisianni ajuusaarnartuunngilaq. Aamma. Oqaluttuarisinnaavit? Ilikkagassaagamik kisimiinnissaq. Kisimiinnartorujussuuvoq imigassartortuunani. Kisianni aamma akuerisassaavoq una aqqut uanga toqqarnikuugakku. Aamma soorunami oqanngilanga imigassartortanngippata ilagisinnaanagit, kisianni uanga imigassartorneq ajorama ilaanni misigisarama akuunanga. Aamma ajunngilaq. Qanoq taanna akuuna? Soorlu fiiserpata ilaanngikkuma. Soorlu ilaajunnaarsimaneq, qanoruna. Imigassartorneq ajoravit kisianni tassa. Qaqusaaneq ajorpugut soorlu taamatut. Aa. Soorlu taanna. Aggersarneqartanngilagut soorlu. Nå, katerinialerpugut, soorlu. Kisianni taamaakkaluartoq orniguffigeqartarpusi. Ja. Kajumissutsissanik suliaqarassi. Ja. Aamma imigassartorneq ajarissi immaqa allanik kammalaatitaarsimassuusi? Aamma taaneqarpoq. Peqatigiiffitsinniuna soorlu ilaqutariittut ingerlaarrattugut. Oqartarpugut tamatta ilaqutariiuvugut. Naak biologiskimik ilaqutariinngikkaluarlugit. Kisianni nassaarsimavugut peqatigisinnaasatsinnik inuunitsinni. Taamatut inuuneqarnersi arlaatigut alutorineqartarpa? Ilai oqartarput, tusartarpunga. Nuannaartorisimagaatigut taamatut inuuneqartugut, taavalu taakkuninnga suliaqatigiiffitsinni nuannaartorineqarluta ingerlalluartugut, immaqa taamatut eqqaaleriinnarlugu. Qanoq misiginartarpa? Tulluusimaarnartarpoq, aamma nukissanik tunisisarpoq. Taava tullissaanimut pilersaarusiassanut qilanaarsitsiinnartarpoq. Unami soqutigisatit suuppat? Uanga aalisarneq nuannarivara. Imatut nukkiulaarluni. Timersortuunnginnama kisianni pingaartippakka aalisartarnissaq saniatigut. Meeqqakka aalisartuupput. Taava tassa panigivaanga. Aamma pingaaruteqartippara nunatsinni eriagisassat aallunnissaat. Soorlu qilaatersorneq. Qitik pigiuliussarput soorlu kalattoorneq. Ileqqutoqqat kikkuugaluarutta peqatigisinnaallutigit. Apeqqutaatinnagit susut sunngitsullu. Suleqateqarnissaq, tassami. Soqutigisakka amerlasoorpassuupput kisianni mersortuunngilanga, kisianni aallartikkaangatta pisariaqartitannik najoqqutaralugit taava aallartittarpugut. Nerisassammi tungaatigut assersuutigisaanni kalaalimerngit. Kalaalimerngit ullormut sapaatip akunnerani immaqa sisamat tallimariarluta kalaaliminertortartuuvugut. Pingaaruteqartorujussuugami uagutsinnut. Soorlu nammineq pisagut, nammineq igaagut, nammineq pilisagut, pingaartorujussuupput aamma ingerlateqqinnissaa meeqqatsinnut, taava taakku soorunami ernutartaarpugut. Ja. Tassa pinialunnerit assigisaallu ingerlatarivarsi? Aap, tassa oqareernittut meeqqakka aalisartut piniartuupput. Taava sæsonikkaartumik soorlu aasaq, ukiaq, ukioq taamatut piniagassat najoqqutaralugit nerisaqartarpugut. Soorunami toqqortiterisaqaagut. Avataaniit annerusumik nerinaveersaarneq qanoruna. Nerisariaatigut pingaartipparput. Massakkut una ilissavara uumateq. Asanninneq. Qanoq pingaaruteqartigiva? Asanninneq. Inuuna napassaguni aamma asaneqartussaq. Kiminngaanniigaluarpalluunniit tassa asanneqarneq pingaaruteqarpoq. Oqaannarluniluunniit asavakkit, nukiuvoq angisooq. Apeqqutaavallaarnani kiminngaanneernersoq. Illit nammineq meeraallu oqarfigineqartarnikuuit asavakkit? Anaanama. Ja. Taava illit ingerlateqqinnissaa qanoq pingaartitsigivit? Uanga meeqqakka ullut tamaasa sianerfigisuuakka. Paasiniarlugit ajunngilaq, angalagaangata sumiippa ajunngilaq, asavakkit tassa taava ajunngilaq. Ullut tamaasa tusartittarpara asaneqarneq, ernutatsinnut oqartuaannavippunga asavakkit pingaaruteqarputit nunarsuarmi maani. Soormita pingaartikkit ersersissallugu? Pissutigalugu eqqissinarami oqaaseq asavakkit pingaaruteqarputit. Inissamik tunisisarami angisoorujussuarmik namminiussuseqarsinnaaneq. Taanna eqqaasattut siullerpaajuffoq. Una uillu inuusuttuaraallusi aappariilerpusi. Ukiorparujussuit imminut aappariippusi katinnikuullusi. Asanninneq ilussinni ingerlajuarnissaa qanoq ingerlappisi? Uagut ingerlapparput. Tassami soorunami ataqqivugut immitsinnut suunuku suliarerusukkigut. Suunuku soqutiginiarigut. Tassa aamma asanninneruvoq. Ja. Imaanna taava uanga piumasara soorlu taannarpallaanngilagut. Aamma kiffaanngissuseqarnissaq soorlu. Oqartarpugut asalluta unnuit tamaasa asavakkit kunaat. Aa, pingaaruteqarpoq ulloq naasnissaa asanninnermik oqarneq. Imminut inissaqartinnersi qanoq takutinniartarpisi? Imaattoq. Soorlu uigaanni allat aqussuarnik soqutigisaqarami. Aamma tassa uanga ajorinngilaq tassami. Ilaanni uumiilaartarpara angallateqaqigatta. Angallateqarpugut arlalinnik, paasisinnaanngilara sooq taama angallateqartiginersugut. Kisianni tassa allat ajornaqaaq soqutigisarimmagit soqutigivai. Uanga illuatungaani immaqa nuersagassiarpassuit pisiarinikuusakka sunikuunngisakkalu. Ila soqutigisarivallaarnagit kisianni allat taamaattarmata pisiarinikuusakka. Tassa taakku uparuartarpai. Kisianni tassa soorlu inissaqartitsineq. Aamma asanninneruvoq. Una aamma ilinniarnerit arlallit ingerlannikuuatit. Ja. Taanna aamma arlaatigut peqquteqarsimassaaq ikioqatigiinneq. Ilumoorpoq uimaanut tapersersortaraangat angissoorujussuarmik. Qanorluunniit atugaqaraluarutta uigaa, taannaavoq tapersersuisoq saninni. Ilinnialissallunga oqarama, oqarpoq ila, ajunngilaq. Aningaasatigut ajornavianngilaq. Soorlu ila aningaasanik kinguneqartussaagami ilinniaraanni, atorfimminngaanniit soraarluni ilinniaqqinneq. Sungiusimajunnaarsimasamut uteqqittussaalluta oqarpoq ajunngilaq. Akuersivoq. Anguniagaqatigiikkatta. Inuuninni qanga inissippit misigalutit tassa uaniippunga sumiiffigerusutanni? Immaqa imaat, ingerlaannaanngitsoq kisianni aamma naniniaqqaarnikuugakku illuatungeq aamma imigassartorfiunngitsumik perornikuuvoq. Ila nalimmassaqqaarnikuuvugut soorunami. Taava immaqa 30 missaani ukioqarlunga, yes, tassani ittussaavunga. Taanna oqaatigivat imigassartorfiunngitsumik perortoq inooqatigiilerpat. Taanna uanga aamma nammineerlunga aamma misiginikuuara. Taanna qanoq oqaluttuarisinnaavit? Uannut ilisimasaqarfiginngisaq ila imigassartorfiunngitsumik perortoq uanga imaattoq. Wow. Sunaaffa taamaattoq. Sunaaffa aamma ila. Sunaaffa aamma ilumoorpoq. Aamma piviusuuvoq. Soorlu taanna. Soorunami meeraallunga sivikitsumik, sivikilaartasami, sivisuunngilaq angajoqqaakka imigassartortuuneri. Taava oqarfigisimagatsigu anaanarput aniga ajunngikkallarmat. Aalakoorunnaarniarlugu qasunaqaaq. Taava tassa 1900 immaqa 89-ikkut, 88-ikkut nalaani tassa anaanaga imertarunnaarpoq. Aamma taanna nukiuvoq uannut tunniussaq. Una uterfigeriaratsigit imminut uillu naniniarnersi. Aap. Taanna qanoq issimava? Imaannaanngilaq. Uanga sungiusimasakka allaagamik, taassumalu sungiusaat allaallutik. Taava aporniartussaallutalu uagut inooqatigiilernissatsinnut. Aappaa ila imaalluni. Qanoruna imi isiniartugut. Aamma taanna naniniarsimavarput ukiut arlalinni. Kisianni aamma paaseqatigiinnikkut. Taavalu isumaqatigiilluta imatut iliussanngilagut. Imatut aqquteqarusunngilagut. Una imminut inuusuttunnguusutit uani issiasitit bænkimi naapeqqissinnaasuuguit. Qanormita oqarfigissagaluarpit? Pikkoreqaatit. Aamma. Asavakkit. Tassa taakku amigaatigisarnikuusatit. Taamatut eqqaallugu arlaannik attortinnarpa? Ja, qamuuna attortinnarpoq. Tulluusimaatigisimassaqaatit immineq. Tassa taamaappoq. Eqqartorneq ajukkat, tusaaneq ajukkat, ila. Qaqilertorlugit aamma peqqinnartuuvoq. Ajortuinnaanngilaq aamma peqqinnartuuvoq namminermut. Pissutigalugu avammut paasineqassaguma aamma tunuliaqutikka paasineqartariaqaramik. Una imminut saqqummernerit imminermini nukiuvoq. Ja. Taanna malugisinnaavit? Malugivara. Massakkut qannara, ja, misigissutsit assigiinngitsut ingerlaarpalupput. Matuunngikkaluarlugit kisianni malugaakka. Allanut qanoq siunnersuisinnaavit? Taamatut ammarnerit immaqaana ukiut arlallit matuma siorna ammareernikuuvutit, kisianni inuuninni qanoq iluaqutigitigiviuk? Uanga iluaqutigingaarakku innersuukkusuppara, unneqqarillutit imminut piguit suna tamangajaat angusinnaavat. Piumaguit. Tassa siunnersuutigisinnaavat. Ja. Ammanerisigut oqaluuserissagit. Ja. Immaqalu aamma suliffeqarfinni, atuarfeqarfinni aamma ammanerisinnaavugut, qanoq siunnersuuteqarsinnaavit? Isumaqarpunga, tassa meeqqat qitiulluinnaramik ila. Taavalu siunissaralutigu oqartuarpugut soorunami. Aamma taamaappoq. Ilinniartitaajuaannangajattarpugut aamma ajortut ajunngitsorput sunaappat. Ila, taava aamma unneqqarittussaaneq. Soorlu ikiugassaagaanni pingaaruteqarami unneqqarittussaaneq. Suna tamaat nerrivimmi ilillugu. Taava paasineqassaatit sumut inissisimanerlutit. Taannaana immaqa. Ja. Illit nammineq siunissamut qanoq pilersaaruteqarpit? Uanga suli ilinniaqqikkusuppunga. Nå, okay. Immaqa. Tassa bachelor naammassigakku, naammagisutut innginnakku kandidati eqqarsaatigivara. Suli imminut unammillerusuppunga, pisinnaappat taanna. Kisianni soorunami pisinnaanngippat tassa pilersaarutikka ilaquttanniipput. Tassaniikkallarput. Una meeraasit, inuusuttuaraasit, imarajuttoqarfimmiitit suli massakkut inuusuttuaraasullu. Taakkununnga qanoq siunnersuuteqarusuppit? Imaattoq. Siunnersorusussinnaavakka suna tamarmi qaangiuttarmata. Atugassatsinni artukkerneqarnavianngilagut. Aamma ikiortissaqarpoq. Oqaruit ikiuuttussat takkukkumaarput. Susanne, tassa ilinniaqqissallutit eqqaavat. Inuunerimmi sinnera qanoq naatsorsuuteqarpit? Tassa naatsorsuutigivara eqqissillunga ilaqutannguakka ilagerujussallugit. Taava annerusumik angisunik pilersaaruteqanngilanga. Nuumminngaanniit nuunnavianngilanga. Nuup qimassinnaannginnakku Pilersaaruteqanngilanga allamut-kassallunga. Kisianni pilersaaruteqartuaannavippugut peqatigiiffilerunerup tungaatigut tassa. Nunatsinni pikkorissaaneq imaattoq. Ingerlaterujoortaratsigit soorlu peqatigiiffilerinermi suut pingaaruteqarpat. Taava sooq pingaaruteqarpat. Ila aamma pinaveersaartitsinerusakkamik ornittakkat gruppeqateqarsinnaaneq. Assigiinngitsut oqallusiarineqarsinnaaneq aamma tassani. Tassa siunissami suli soqutigisarisassaavat kajumissutsinik suliaqarneq? Aap. Tassa suli siunertaavoq. Suli allanngunngilaq isumaga. Aap. Ane Susanne Reimer Berthelsen, qujanarujussuaq annissuiffigisinnaagatta oqaluttuarfigalutalu. Ja. Isiginnaartunut uagut aamma tamaanga qujanaq eqqaasitsissutigeqqissavara 8011 80-imut sianertoqarsinnaammat taavalu 1899-imut SMS-ertoqarsinnaammat Tusaanngamut tassa misigissutsinik annissuerusukkaanni. Pingasunngorpat aallakaatitseqqippumaarpugut, unnussiorluarisi.